Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. E tema di e kámaranan aki ta den tur parlamentario i henter e pueblo di Kòrsou. Ta basta mionnan a wòrdu invertí den e kámaranan. Partido man tampoko no ta bai keda atras pa duna su opinion. Nos ta tin oportunidat por a kombersá ku señor Koeiman, ku e por konta nos tambe kon Partido man ta wak ful e situashon aki di e famoso kámaranan kumprá na China. Bon, e ta un reunion ku mi ta kere despues ku nos ta haña kontesta di señor minister, nos lo por saka konklushonnan. E tabata un reunion bastante bisa kayente, hopi tambe akusashon ku esei mi ta bisa hopi bia mi bo warda nan, warda kontestanan bini, kaminda bo ta haña konfirmashon, anto ora bo por sigui ku kosnan konkreto te bo por yega esta un moshon. Pa nos partido ta un pregunta serio kon por ta ku bo ta bai hasi, bo ta kumpra kos na un balor di 6,2 mion florin, anto bo no a tene un destaho. E por ta un destaho públiko, e por ta un destaho kaminda bo ta selektá promé, bo ta skohe, bo ta invitá un par di empresa, anto fo'i nan bo ta skohe un par ku por kumpli ku e demanda, anto nan ta duna bo oferta, òf bo ta pidi gewoon tres kompania ku ta duna bo un preis, anto bo ta skohe esun mas barata. Bon, den e kaso aki, señor minister a bisa ku e ta bin kontestá nos aki un par di dia. En todo kaso el a duna un voorschot si ku no ta manera hopi hende a mira a papia e kosnan a bai. Nos ta hopi interesá pa tende kiko ta e kontestanan di señor minister pasobra pa bo hasi, pa bo haña un oferta, bo tin ku bisa hendenan kiko bo ke. Ke bo mester a traha un loke nos ta yama terms of reference òf un programa van eisen, anto basá riba bo bisa esaki ta mi nesesidatnan, mi deseonan, nan ta duna bo un oferta ku pa satisfasé bo deseonan ku bo eksigensianan. Awor esei tabatin kon bin a yega na e kompania no por haña mas barata kon e servisio ta, kon lie bo ta haña piesa, e hendenan ku tin bai sinta atras di e aparatonan aki, nan ta lokal, ken ta train nan, kuantu tempu ta dura pa nan train nan, kon ta para ku e leinan pa ku privacy, pasobra kada bon bo ta mira tur kos, un hende por pensa mes ku n'e momento aki ke ta kana ku mantené òf loke sea, kiko bo hasi ku Big Brother is watching you. Kon ta para ku e leinan pa sostené esakinan? Nos ta kere ku e kameranan mester bini, e kriminalidat manera el a desaroyá den mundu, rònt mundu bo ta haña nan ta pone kameranan. Ami ta kere ku nos tin ku bin ku kameranan tambe pa tene Kòrsou limpi. Sierto lugarnan stratégiko bo ta pone kamera, pasobra nos tin dos landfill, una kaminda di banda abou, una Koraal Specht. Tur sobrá hende ku pasa ku nan truck, pick-up, ku shushi, despues nan ta pasa sin dje atrobe, anto bo no a mira nan yega e dos puntonan ei, tur hasi un kos ilegal. Kementi un kos masha fásil ku bo ta usa pa tene Kòrsou limpi tambe. Pues, e asuntu di kámaranan aki nos ta masha kla den dje, nan mester bini, pero ora bo ta trata ku pueblo, sèn di pueblo, bo mester hasi di un forma responsabel i nos sa dje lei ku minister di Finansas por desviá, pero ku hopi bon motibu. E tin ku splika e motibunan. Antes einan nos lo ke tende, anto nos ta warda minister su respuesta aki un par di siman ku hopi atenshon pa dje nos wak ku nos ta sigui.